Anak-anak apa, Kak? Aduh, ketawa nih. Jadi sadarin. De gaco peddi kaya menuju ada lino. Botting, botting tongan ini. Ah, kenalan dia, Kak. Contoh, contoh. Contoh, maju. Contoh, maju, contoh. Minal aidin wal faizin. Selamat bertemu Alex dan Angela. Iya, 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 iya. Tidak selama itu harus kita pacar. Iya. Kalau langsung, iya. Langsung bukti. Langsung akad. Langsung akad, langsung ka bukti. Nah, iko apa namu lamar anak tuh, eh? Maka dene, Rek. Jadi, ko masaki matu ya, cokkoi baja. Insya Allah, Nure. Pak Bosi, Pak Bosi wi.